Kuiru Ngami Valui, entrepreneur. Chiwui thili, nathum hi artist nala kasā manganāngai khala. Chiwui vang kharāna chungmei leira nathum hi. Chat chat leilei, aruiya katonga mahāngmara, kaikhamang hāngga, khipā marao, firstly. Amangla nathum Tangkhulnaoli aming, artist aming ngahānhaiakha awui aming mang hāng, khipā marao. Ai, zangkahaina chila. Program hi special artist wui eina performance leira, chiwui thili special item hi Yersho Makanmi Ramror, iramwui filmmaker kala director awui side eina special item akha leira. Kala khangachangli benediction, Yersho Novel Star, Y Shimray, President, Teinem Youth Club. Program hi hithāda zattāra. Chieina program hi haophok khavai ina iwui host, co-host, Lashio Leishipem Khuili atam hi misangda lei. Okay. Zingtunnaobing ithum Vareshi sārna ya. So, whatever we do, we shall start with a prayer. Chieina arui hi haophok seihāwui vang Khuiru Mashasomi Y Shimray, Vice Chairman, Teinem Village Authority li atam mida lei. Cho, thākha katonga nganingkalaga, haophok khavai seihā sāsa. Seihā sāsa. Zingtun Tangkhul Katamnao Long, 33 kakazunga conference khuirākhamiya, ithum saikorawui kazingramli khaleiya Kasā Akhava Varivara, ngalanghaiya zimiksho haophok thang eina thuilaga, arui ngayā house night hi rāshungda thānrākhami chiwui vang, Varivara nana ningshida masotmida leikho. Masotla, khayāla, nawui vang sāra. Langmeida Varivara arui ngayā house night li sāki kaji, ngarān ngayei saikora, ithumwui masotna thānda, O Varivara, ot mangā haophok khavai rāzangmi sithaira. Chiwui vangla nali ningshida masotmida lei. O reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, ngayā hili apong ngatateida saruk khuingarumlaga, ithum phasārinwui lunglila, manglārinwui lunglila, lumkhameiya ngachikkhamei chiva alungli ithum ot mangā saikora hi ngatangkhuipai khavai, Varivara nana rāhaophokda nana ngazangmilu da, nawui pānglo shangshida seihā sāya. O reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, sāki kaji ot mangā saikora hi, nawui kaphaning chieina rāmungmida, rāhaophokda, rāngazangmilu da, atam hi nawui pānglo shang eina ngasoda, ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya Nazarethwui Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen. Ningshihaira invocation wui vang. Ara presentation hi khare sāda LOC li misangda, chiwui mathangli ZTKL na khuimiranu. Good evening, Zingtun. Pangmeida. Very good. Aja 33 kakasunga ZTKL conference li Kathāna eina haophoklaga, kasura tāshungda, rāzangmida khaleiya saikorali, Teinemwui on behalf eina ningkashi kala ringkaphā phongshokda lei. Nathumwui vang eina program hi mapung kaphā samkaphangnei, kala athei khamatheinei kaji hi shānkhui chaolāke. Zingtungnao katom theingaroksa. Aja Teinemli conference kharā hi maringphāli khalei. Zingtungnaobing, aja Teinemli conference kharā maringphāthumaide. Thank you. Khayāshi khangayiya masowo, Sir Kura M Keiprisho Shimray, former Deputy Speaker, kala BJP wui spokesperson, ithumna host night wui vangda seihā sālaga speaker kaphā atam tharan vāsamphangda mathān thuthup awui ngalang kachar kachungkha leisālala, nothāhaida rāngarumkhamiwui vang, ramnaobingwui kala Zingtungnaobingwui ringkaphā ningkashi salam mida lei. Ithumwui Luiram hili, Chingai constituency hili, dynamic sālāk kahai politician Varivarana songasakda thuikahai atam, Varivarana mayāmida minister kakā atam tharan, awui sākashap, ana sāmikahai, ithum awui potential theihaire, ningshiye. Ishi Zingtun ramli, Zingtun Luiramli leida khaleibingwui vang, ana kachungkha sāmilākho, ishi matailāk eina, ishi Zingtunwui block Lungchong Meiphai hili, ana kachungkha upgrade sāmi kaji shānkhuida ningshila mararmanei, mataikhamei sokhami chi tāshungmiranu sir li. Aja ngayā guest of honour sāmida khaleiya, khayāshi kapaiya, kala khayāshi khangayiya, Ngammi Valui, entrepreneur, ningshiye, khanuithotwui alungli Varivarana somida mangā vālāk eina nawui profession li athei mathei ngasakda khalei chi, ithum Zingtunnaobingwui vang sokhamiya kakā khalāk kaji phongshokda lei. Kala Ojā Worthem Malthao, RFO, Kamjong, Forest Department li, ala guest of honour sāda, alila kahonei kha, kasaka masākapai ot leihaoda, aja ngayā hili marāngarumrarthurei. Chithā sāilala, awui assistant chihorāmida lei, Sir Themsang Ahum, Ringwui village wui eina, ningshi rākhangarumwui vang. Nathumwui aman kasak kachungkha leisālala rāngarumkhamiwui vang, ithum katongawui ningkashi phongshokda leikho, ningshihairei. Kala aja ngayā host night hili special invitees sāmida khalei Sir Raimison W Shimray, kala apreiva Mrs Raimison, amingna Rinyaola W Shimray, kala ram hiwui eina Acting Principal, Teinem Baptist English School, Masangam Raleng, Ningshi kazangai nathumnala aja ngayā program hili aman kasak, award kasak kachungkha leisālala, Chettigar Conference wui vang, host night wui vang, rāmilāklu, rāngarummilāklu jida atam tharan, mathān thuthup mayākhamiwui vang, host wui ningkashi phongshokda lei. Chettigar President, iwui President, khayāshi kapaiya Varemung Raman, Phaliwui eina, kala nawui team bingli, Executive Council li, ningkashi, Teinemwui, Teinem Katamnao Longwui khayā mida lei. Teinem Katamnao Longna Chettigar 33 kakasung hosāngaida kapo atam tharan, mathān thuthup mayākhami vang ningshihaira kho kaji hi phongshokda lei. Nawui team bing kala Chettigar mangā vāmeiranu. Teinem Village Authority, Teinem Chairman, Ningdam Ramror, kala Hangva wungnaobing, Hangvabing, nathumlila ningkashi masotmida leiya. Teinemli Chettigar Conference wui vang hosākhavaida khamayā kapo atam tharan, mathān thuthup eina mayāmida, kala Teinem Katamnao Longwui khavāt khangazan kachungkha leihaokida apong katongali kachiham tharan ngahānkāmilāk kho chiwui vang, kala support sāmilāk kho chiwui vang, Katamnao Longwui kala LOC wui ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Kala aja Chettigar hili lan eina laa, ot eina laa, apong ngatei ngateida saruk khuimida khalei mi kachivali, shimkhur kachivali, Katamnao Longwui kala LOC wui ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Ina aming katonga hi hida mapāda mention masāsālala, nathumna chumira da shitsangai. Arui Teinem Katamnao Longna, kala Local Organizing Committee na, ningkashi achak sāda pāngnao kateokha sāngaiya, chieina ina aming hi pākashok eina mathang mathang kākhuimiranu. Khare sāda aja ngayāwui Chief Guest, Sir Priso, former Deputy Speaker, ana apam hili kāmilaga pānglan kākhuimiranu kaji hi request kasāna. Pāng pangda kaphemisa yaruina. Pāng kapheli da khanarm leisāmara. Kakhaneli Guest of Honour, VL Ngammi, Ngammi Valui. Iramnaona, Teinemnaona. Arui entrepreneur successful sālāk eina, awui field li mangā vālāk eina zatda leiya. Chiwui mathangli, Worthem Mathao, Marthao, marārar thura kha thālala, awui assistant, Themsing Ahum, Forest, anala kāmiranu. Mathangli, ajawui special invitees, Mr. Raimison W Shimray, kala Mrs. Raimison W Shimray nala mangā hili kālaga pānglan nao khi kākhuimilu. Chiwui mathangli, Masangam Raleng, Principal DPS, anala. Chiwui mathangli, President, ZDKR, Varemung Raman. Chiwui thili Chipemsang Zimik, ZDKR Conference Convener. Mai Chipemsang nala. Chiwui mathangli, Nteinem Village Chairman, Ningdam Ramror. Kala mathangli Norbert Khayi, Mazui, aja Teinem players bingna sangda khalei uniform hi ana sponsor sākhamina, amei Norbert nala, Sir Norbert nala hi vak rāmiranu. Sir Norbert Khayina la pānglan hi rākhuimiranu. Marāthula, Sir Norbert. Kala ajawui program li zangda khalei special items li Makanmi Ramror, filmmaker, alila ningkashi pānglan mingaida lei, anala apam hi vak rākhuimiranu. Presentation chi hili ngasāmokei, ZDKR malingmeiranu, sokhami atam ngasāranu, ningshihaira. Ara mathangwui presentation hi ZDKR li atam mida lei. Ishi Zingtun Tangkhul Katamnao Longwui shong einala, ishiwui special guest bingli. Arui chi yaruina pheomilu, akha miss out sāhaira, aja ngayā, Teinemwui Lasiyo, aja ngayāwui program wui host sāmida khalei Miss Leishipem, alila LOC kala Teinem Katamnao Longna ningkashi pānglan mingaiya. Aja ngayāwui host Leishipemnala apam hi rākhuimiranu. Ara ishiwui ZDKL wui shong einala pānglan mishokngaida lei. Pānglan hi mishokmi khavai ishiwui ZDKL President Yarsho Varemung RM li chihānda lei. Khare sāda aja ishiwui host night wui chief guest, ishi host night wui chief guest, Khuira MK Prisho Shimray, former Deputy Speaker. Yaruina pāng phemisa. Kakhane sāda ishiwui Kuira Sorei Keishing, artist. Kakhane sāda ishiwui Kuira Sorei Keishing, artist. Kakathuma sāda Kuira K. Free Themreichan, freelance artist, MFA painting. Kakathuma sāda Kuira K. Free Themreichan, freelance artist, MFA painting. Khanaowa sāda, hello. Khanaowa Yarsho Chuleng Muivah, freelance illustrator and graphic designer, Master of Fine Arts, painting. Ningshilāk haira. Ara atam hi short speech hi ishiwui khayāshi kapaiya Chief Guest Kuira MK Presho Shimray, former Deputy Speaker Manipur li atam midalei. Mahairareo. Pangmeisei. Mahairareo. Yāmeilo. Yameithuida Proho Jishu Khristali ningkashi midalei. Hikathā phāmeithuida atam ithum saikorali samphang khangasakwui vang. Iram Teinemnaobing, ringphāluicho. Ishi Zingtunnaobing, maringphāli khalei. Ransomiranu. Leikashiya, aja ishi Zingtun 33rd Katamnao Longwui Conference hiwui guest of honours bing, special guest bing, nathum saikorali rimeithuida khayākashi miluishitdalei. Ithumwui Zingtun Katamnao Longwui President Mister Varemung, kala awui colleagues bing, nathum saikoralila iwui ringkaphā salam sāluishitdalei. Kala aja Teinemwui Katamnao Longwui President Mister Asui, kala awui ngasotnaobing, langmeida aja host hiwui convener, kala athum committee bing, langmeida khu hiwui chairman, awui VA bing, khu hiwui pastor, kala awui deacon bing, khu hiwui khararnaobing, Langmeida aja ram hili khopmida khalei, seihā sāmida khalei ava avābing, nathum saikorali iwui ningkashi kala salam sāluishitdalei. Aja hikathā conference li, sports meet li, kala nathumwui sākathei talent saikora show sākhangarok atam hili participate sāra da rākahaiya Zingtunwui khuwungbingwui katamnaobing, kala athumli thankharā khukhuwui elders bing, kala athumwui president bing, nathum saikorali ina ringkaphā salam kala ningkashi khayākashi miluishitdalei. Aja host night wui artist bing, nathum saikoralila khayākashi midalei. Ayarwui eina ungda khaleiya ngasotnaobing, nathum saikoralila khayākashi midalei. Kala aja ina hikathā ringphālāk kahaiya host night wui conference li participate sākhavai kharāli ili leishilāk eina ngayurrāda khaleiya iwui leikashi ngasotnaobing, nathumna lākashida, nathumna pamda khalei pam chiwui eina khanganingkāmikila, ishi rāda khaleiya mibing. Yes, thank you very much. Athum hi aming avuvu eina mapāsālala ningshinai pammiru. Ara Jasamiwui eina phoklaga Chatrik, Ukhrul, then iramnaobing, ishi constituency wui mibing, ishi party wui mibing, khararnaobing, ngasotnaobing katonga zangkahaina. Chieina nathum saikoralila khayākashi kala ningkashi midalei, ili ngasokharā vang. Aja hikathā conference li ningsanglāk eina live telecast sāmida khaleiya print and press media bing, nathum saikoralila iwui khayākashi phongshokngaiya. Atam hitharan mi khipānakha lecture manganāngaimada leira. Maram aja host night na, items kachungkha leidalei. Kala yarui saikoranala chi ningsanglāk eina hondalei. Ithumwui schedule hi pung 2 kanaikha delay sāhaokida, i atam kasāng makhuikei, few minutes khuira. Nathum saikoranala seihā kasā eina khanganāmilu. Ina apam hili unglaga, ina atam akhali ot sāngarumda khaleiya khararnaobing, ngasotnaobing kachungkha i matheithura, kaikha mawon sāthuihaira, kaikha kazāda shimli mangthupaila leingarokda lei. Athum saikoralila ina phaningkhong sāda nathum saikorawui mangāli iwui leikashi chiphunda lei. Leishilāka, atam tharan ina hunakha yaruili otram khangatha sālu da nathumna kaso kada, iwui kashap kasā atamli nathumna ili pheihopmida, aja leida khaleiya ithumwui Teinem khuwui chairman Ojā Ningtam kala hili leida khaleiya Ojā Mingchan kachungkhanei, ishi Teinemwui eina langmeida ngasotnaobing kachungkhana kasak kharā atam tharanlila, ava ngarābingna, youth bingna mathālāk eina cooperation mida, ithumna honchingching kahaiya LM block hi subdivision upgrade sālāksei da, ishi LM block wui khuung kachivana, Luinganaiwui khuung kachivana, awungabingna, awunganaobing, chairman bingna ningsanglāk eina katom mida 2016 li chithāda upgrade kasā samphangai. Sāhunhaida lei, khararnaowui pheichun, yunlaga khanuithotbingna subdivision hi reisang khavai sāphalungra, kala hiwui eina kankhana kachungkha samphang khavai nathumwui pāngli leikahaina. Chieina hi nathumna ara maraksangki kajina, haksangsakki kajina, kala heiun kachungkha ungkhavai sāki kajina. Atam hitharanli kapen kaho makhangavā thotna, ithumwui thot hi. Every opportunity. Kashak kazā riranu. Varieties of food. Entertainment ranu. Hiva hina laa sāthei jiakha ali sāthei khameiya mi sorkhangsai leikahaina. Rock ranu, country song ranu, one after another, and we are craving one after another. Kapen kaho mangvāla okthuida khalei atamna. Aja nathumwui theme hili Lead the way. Lead the way hi achonthang mathālāk eina maikhai mihaira. Lead the way. Khamathā shongli lead sāshika, zakkashi shongli lead sāshikhala? Khavāt makhaleiya apong kachungkha ithum face sāda lei. Aja Tangkhulnaobingwui mirin, Naganaobingwui mirin, Israelwui atamli, Gideon longwui atamli, Deborah longwui atamli, Amaleknaobingna loichanlaga, yur khangateibingna munglaga khalei thāda, ithumwui minganing, mi tharuk leikharan chi, kathummangna sheba sāda leihaoda, mavākapai mavākashung kachungkha leihaoda, ithumwui naongarābing apam hili leiyālāk eina ot sāki kaji chi mangarinmada miwui ramli ngalāngphei zatserda lei. Ngalā khamathābing, yaron khamathābing, pangshap khaleiyabing, kathemabing, katonga ayarli zatserda khalei. Shivamnai chukmajalaga, 1949 li ithumli MLA seat phangā khamina. Chi atamli 15 mang leisai. Chiwui thili State Council 50 li ara Manipur hila India li merge sākahaiwui thiliva 40 seat mi, Territorial Council. Chi atamli ithum Tangkhulli MLA seat mati samphangsai. 72 li new delimitation kharā atam tharanli ishi Tangkhulli seat kathum onthuiluikahai. And I wonder how it happens. Ithumwui mibing hi awareness kachungkha vātda lei, political will kachungkha vātda lei, far sighted masāmana. Thāda, aning khanranu. Yong, aning khanranu. Let it happen. Ithum lam hirik khaleida khaleina da. Ithum kashak zā mavātmanei. Ithumwui sākhavai kachungkha leida. Phaningkahaiya yur chāda khanei Tangkhul hila, Manipurwuili chong. Kha aja miwui ramli migrate sākharaiya mibingna ithumwui MLA wui constituency seat hi rāngapon thuiserhaira. Ithumwui mibingna samphangki kaji otpam, ithumwui mibingna samphangki kajiya facility, ithumwui mibingna samphangki kajiya project katonga MLA wui through eina ngayartaokida khangatei district na MLA tharukwui share samphangakha ishi district na MLA kathumwui seat share samphanghaoda, ithumwui population eina ithumwui otram ngathāmida khaleiya MLA bing hi proportionate masālui chieina kachotta atamna. Ithum aja khanuithotbing, athang ina kahāng thāda kashak kazāli crazy sāhaoshila, entertainment li crazy sāhaoshila, ithum ari arai kashaili, chamkhor khamangli, otpamna, otsinna da kahaofushila, ithum mei kachi kashaili, kaini kashaili, ithum khamarip ot kasāli, kala shuikhangashai ot kasāli, hilāk kida mirin chi kahaofushila, atam maleiluimana. Mi kachivana phaningkhui kajipava, Varivarana mi kachivali talent miya. Nali otsin miya. Na khi sārakhala? Na seihā kasā eina ngasoda na chi talent chi phākhuiki kajina. Israelnaobingna chotchur eina kathānna maleila, miwui azingli okthuida khalei atam tharanli, Deborah, khamashung kasā shanao Deborahna mashun bichar sāmilaga, mi kachungkhali ana phayatmi. Kala shanao china marānmida, Israelnaobingli litsāngasaklaga, shanaona raili mavāpaimana, athumwui chansamlila, kala athumwui zatkhanālila. Kha mayarnaobing china ara ngacheehaoda Varivarali malaihaida, shanao marānbing chilila nathumla ngasovāsa, seihā rāsāmilu jida, ngasovā chieina athumwui yangkashiya awunga chili shanaona sāthatda, kala chiwui khayā chi shanaona khuihao ji. Aja ithum Tangkhul ramli Deborah kathā shanao khamashung sākhangai, kala kachingva kayākha zangda leikhala? Iva chi kahaolāka, aja okthot hili yang, ithum entertainment masāsa kaji maningmana, mirinli maringphāsa kaji maningmana, kha atam ngavai. Ithum Jishu Khristali tekmatei khavai ithum laala sāsa. Ithum phazāla phazārumsa. Conference la sāsa. Kha Proho Jishu Khristali ngahānlaga, Varivarana ili khi sāngasakngaikhala? Ili ojā sāngasakngaila? Nali china interesting akha mida leiakha na chi sālu. Lui vāngasakngaila? Nana lui khavāli ningsanglāk eina kasā samphangakha Varivarana nali chi sāngasakngai. Nali lei sāngasakngaila? Nana sātheilāk eina sāakha chi nawui yarna. Chi mayonkhuila sāsa. Nali politician sāngasakngaila? Nali ningsanglāk eina yaruili otram ngathakhamiwui pangshap chi Varivarana mirāsāra. Chi mayākhuila ithum sāsa. Aja chi mathei kaji eina professional hi politician sāki kajibing china lui vāpamda lei, lei sāpamda lei. Kala business sāki kajibingna politician sāpamda lei. Nali mikahai, Varivarana mikahai otsin chi maphākhuingarok chieina aja ithum hiyākha chotda lei. Ara delimitation, year of delimitation rārāda lei. 2025 hiya, 2011 wui katai chi Supreme Court na kasohaira, thaklāk eina implement sālu da. Masāmara da masā chieina ara condemn thāluihaira, akhama kathao thang hāngshokluihaira, tarik chili miphalunglu kaji. Thākha atamlila ithumva chiwui awareness akhala maleimana. Ithum ramramlila discuss la masāranga. Social media li hunnakha thāda kapikhangarokmei chang. Deep study masāranga. Ilila ishi BJP party na shitkasang leida state level wui delimitation committee sanghaida lei. Apong kachungkhali Meiteinaobingli ithum interact sāda lei. Athum minhaira, discuss sāi. Kala hithāra kaji yekshokda lei. Ishi chi maleirang. Khu kajida block level li, district level li akhala masārang. Chieina, ishi khanuithotbing, 72 li plunder sākahai thāda, aja 2000 khikhali, 26 li All India wui rārāsāra, chilila plunder masāluisei. 53 years we have suffered a lot. Khararthotna, chiwui ignorance eina plunder sākahai china 53 years ithum suffer sāhaira. Aja rāshungda ithumwui apam hili MLA tharuk leisāsi kajiya will not be that much down chang. Kha aja kathum mangna ithumli otram ngathada lei, sheba sāda lei, chiwui share mang samphangda lei. Atam hitharanli Tangkhulwui vangva 2025 hi mathukki kaji atam rāhaira. Isaiah chapter 60 wui verse 1 to 12 chi pākha, arise, kapiwui eina, makaphā otsakwui eina ngakarthuilu. Varivarali hāngphatlu. Ning ngateilu. Chithākha nali nganāntap kahai mirin mira. Nali mashungmira. Nana yur khangateili kahaoda khalei chi, athumwui lan chi nawui vang sāra. Kala aja rāshungda nana miyur khangateiwui azingli kapam chi, Varivarana athum saikorali homrāmilaga nawui azingli haimira kaji hi makhangapatda Bible wui tuina. Tangkhulva Manglā Kathara, anaomayara, Varivara china rāthan kashokna. Ara ithum chipa chi mazatnaluimana da phaningda lei. Kha ithumwui kharing kharak, ithumwui khayui rai hi kachiwui eina rāra, Varivarawui eina rāra. Aja ithumna chi matheila zatshonda leikha mi rao sāshonra, kha ithum thui mathukhaosei. Year of Repentance 2025 hi mi kachivana hi phaningda lei. Ithum vang sāsei. Aja tampakli mavareshi kachungkha leida lei. Chi Tangkhulwui ot ngarut mazangmala. Ithum sāphalungra. Ishongla ithum ringkhavaila sāra, ithum Varivarawui pao khamathāla ngayaosei. Ithumna kazat pam kachivali Varivarawui mi akha sāda azak theingasaksei. Nehemiah li chapter 2 verse 18 li kahāng thāda, ana hithāda sāsei, hithāda sāsei da unghāngserra. Yaruina lam mayāmida, ithumna hāngserda khalei chi mayai. Ithum sākāluishitsei da hānglaga athum ot sāphok haowa ji. Chieina kaikahaiya, ngayāngkahaiya Jerusalem konung chi sākāluishitta. Aja Tangkhul luiramli kai ngayāngda leiya. Family kaihaira, ram kaihaira, area kaihaira, district kaihaira, state kaikahaiya stage li leida lei. Ithum Proholi misanglaga ngarthuida ot sāphok haosei, khanuithotbing. Nathumli yangda lei, khararnaobingna atam atamwui Varivarana mikahaiya kathānabingli yanglu. Complain sākhavai maningmanei. Atam hi kha nawui sākathei china, kathānabingna mavākapai maungkapai chi katom mingaroklaga, reikasanga katamnao long, reikasanga khu, reikasanga church, reikasanga area, reikasanga district, reikasanga yur, ithum semkāluishit haosei kaji hi nathumli ina kasirda lei. Ningshilāk haira, ili thāda Zingtun Katamnao Longwui 33 kakashunga conference nitrei hili hokhami vang rimeithuida ishi Teinem Katamnao Longli ningkashi mida lei, kala Zingtun Katamnao Longwui kathānabinglila ningkashi mida lei. Nathumli Varivarana somiranu, nathumna ot kasā kachivali, nathumna kathān kachivali mangā khavā sāranu da hānglaga hina tanghaoga. Ina aja hikathā nitrei kaphung hili host ina kachungkha lanranu, yangranu, atam ranu spend sālaga sākhami hili khikhala mangachonrarmara, kha thālala leikashiwui pāngran kateokha mingaiya. Chieina ina hāngra, nathum mathang mathang kālaga iwui eina kakhuimilu. Nathumli Varena somiranu. Rimeithuida ishi Teinemwui Katamnao Long host wui kathānabingna rākhuimihaolu. Kakhaneli ishi Zingtunwui Katamnao Longwui president. Arui ishi sir nala artist bingli kateokha pānglan mingailei chieina, firstly, filmmaker and writer, Mister Makanmi Ramrorna apam hili rālaga pānglan rākhuimilu. Atam zangkhavai kakhaneli Yungyung Khamrangnala. Chieina kakathumali Shimshang Pheirei. Chieina Miss Reitim Kapai. Miss Reitim Kapai. Chieina khanaowa sāda Worthem W Shimrei. Khani hi ZTKL wui president pana rākhuimihaolu. Ningshire hin tang. Ningshilāk haira, khayāshi khangayi chief guest, mathālāk eina matuisangmihaira, katommihaira, kala pānglan eina lamthālāk eina ngachonmi kahai vang ningshila maramna ojā. Ara kakhane sāda short speech hi guest of honour, khayāshi kapaiya Kuiru Ngamivalui entrepreneur li atam midalei. Good evening, Zingtun. Khayāshi khangayi ishiwui, achiwui chief guest, Masowo Ojā Preso. Kala ZTKL wui president, awui colleagues, host team, kala rāzangkahai dignitaries bing nathum katongali ningshi haira, ilila hithāda guest of honour wui khayā khami vang. Kashap eina tangda, atam masāngkhavai sāra, thaklāk eina kupsangkhavai sāra, ithum intellectual speech milaga machuk khangarum atam maningna arui hi. Kha atam khuilu jihaokida, achonthang program akhali share sākahai maram akha khani hi reiterate sāluingai. Khiwuivang khala jiakha Tangkhulli aruirui marambing hina, in my opinion, crucial sāmeithui kaji kala burning issue akha ngasādalei. ZTKL wui theme, Lead the Way kajina. Tangkhul translation liva ithumna thānsa jihaira. Mai khanganāli ringphālāka. Sounds really good. But the bigger question is, are we leading the race kajina. Ithumna thānlaga zatlākra ra? Mai, we may be the pioneer in many field, ithumna atam akhali thānlaga zatsālapai, kha arui present condition hili, ishina thānlaga zatdalei kaji hi overstatement na. Maramva, lansinwui pongli ranu, development pongli ranu, private sector, government sector, or miramva khu kazida MLA, MP, bureaucrats, leiserhaida ot katong, ot kasā katonga, be it any official work or be it any festival celebration, they are not dependent on anyone. Athum maleiserhaida khipāli depend masāmana wo. Kha ishiwuiva other way round na. Laga hi khipāli maphenpaimana, ithum khalatta phenki kajina. Khiwuivang khala jiakha election atamli ithum mashunva yorzāsera, bazar li hanthotap khayor thāda yorda lei. Laga election kuphai kala, kachichāwui comfort zone li pamlaga, chithāi hithāida, masātheimana hithāi chithāida matuilaga pamda lei. Kha ithumna realize sāki kajiva, na i khalatta mang seiranglagala ina tangda va kasā khavānla na i ngaraikachā kathāna kapangkā michingra. Until unless you and I change, God will only give us what we deserve kajina. Tuiliva ithum katonga khanuithot semsa jiko. Reikasang khuirāsa ji. Tui seihāla sāra, fasting sālaga, khuktilaga. Kha otsak pāliva mashun yorzāhailaga local affairs wui kathāna ngapai khangarok yang. Khu kachida ishina khararna jiakha kapāshinla ishina khararna ji. Title mingpho hi mashichinpaimana kaji ngathei. Chimang maningla lui thari shim thariwui khon kazār ngalang kazārna shimkhur shimkhongnai ramnaola leikashi suitailaga. Tangkhulli arui sakmeithui kaji kazāt hiva cancer maningna, in my opinion, okay? In my opinion. Cancer maningna, cancer va risailaga extend sāra mirinla. O seihā sālagala kankhuira. Kha hiwui kazāt hiva ithum akha eina akha huikhami. Forgiveness hi maleiranglaga ina tangda va hiva generation paida manvāphaki kajina. Laga hina ithumwui manglā rinlila, or yarui rinla reikasang aponglila, hapkakhanot tarākha rāra. Khiwuivang khala jiakha ramnao or shimkhur, khokkha makasāwui root cause angayungva hili leiserda leilaga. Mi khani or party khani dispute khalei tharan, mi khaniniva mamashungpaimada, akhava yonphalungra. Laga nala ila ID liva ishāvā avāna chithāda tamchitheilaga kachili nganinghailaga, huikhami or leikashiwui ningai mazangla ego hurt sāngaroklaga ngararda lei kain tangla solution khuishokki kajiva saklāk lei. Kajiya ili or nali tamkachithei avā avā chilila ishāwo ina hāngkhamaron tuilaga, achālaga on paper li seal sāngaroklaga sākahai chi achākha maleithu. Laga hāngkhamaron tui hiya ithum katongla katheina. Mi thira ko kaji tuiyār hi, thihaira ko kaji eina kupsangkahai ngavaiwo. Hāngkhamaron tui hi yang. Chieina ithum angle katongkha eina machuk kazaklaga decision khuikakhui darkar sai. Mikumo sāhaida ila nala khayon ngavāra kaji ningchuk mazakla ai ishiva Jishuna ishiva perfect na jihaikha, mi khani kakharar chili nashāvā avā avāmang khayon maningla nala zangsāhaora. Na zanghaiakhala nashi naongarāla automatically surrāsāhaora. Chieina marakhaliva huimihailaga, Varena bichar sāranu da pamkahaila ngavāsa. Kajiya, as you sow, so shall you reap kaji thāda, kachichāna yaokahai chi kachichāna hatra kaji thāda, ithum mikumona khikha masālala, ot katongwui consequence va huilala thaklala rārāsāki kajina. Kakhane maramli, Tangkhulli khangareo khangahān or phanit phanao hiyākha mayonda khalei hiwui ngachaili, ithumwui purpose, ithumwui vision chi kayākhana accomplish sāda lei? Out of those many events that we host, how many really stands out? Or rather say, to a certain extent, teomeikhala kayākhana ithumwui purpose chi kayākhana or effective sāda lei teomeikhala? Hi kahāng eina khipākhali khet maning ko, chiva iwui matik maningmana. Kha Tangkhulna zingkum akhali sports or event or any phanit phanao mayonda khalei hiya, in terms of minimum 15 to 20 crores va annually leiphalungra da khui. Laga ithumwui population leida khalei hi, hi eina ithumwui source of income divided by expenses ungkasā tharan, sports or phanit phanao khamayonli minimum 15 to 20 crores spend sāda khalei hi, ithum worthy sālākda leila? Well and good if it's really in proportion with our income. Sāda leiakha phālāka, ithum pangmeida la kathomsa, mangā vāmeikhavāila sāsa. Kha justify masāla, ithumwui vision or purpose pa chiya compromise sāhailaga, ithumna tradition thāda mayonda leiakha ithum scrutiny sālaga rectify kasā darkar sai kajina. 20 crores kaji hi ithum kaphungnaobing vang mirin tarākha semkhuishapki kajida. Ithum katongawui headquarter aja Ukhrul. Achon thang social media li nganāhaira. shongfa alung sem, ta, khikhala Ukhrulwui shongfa alung semra da 20 crores eina budget sāhaina. Laga hili ithumna shongfa semkhuishapki kaji budget eina, or school, colleges, or medical institute advance sākhuishapki kaji budget eina lumshilao mang sālaga pamda lei jiakha, ithum machuklui kaji darkar sai. Because ever since the ethnic violence broke out in Manipur, youth employment is only at 23%. Rot khamrat, Manipur rot khamrat kashok eina, youth employment hi 23% mangli leida lei. Population of around 70% va kaphungli pamlaga inflation rate hi 10 to 12% eina zatda lei. It is the highest among all states. And we're at the peak of financial crisis. Ringkashiva rukui zangsungrā leida. Chiwui kalaga chimang maningla, khanukvakla, ithumli mina manuishilaga, ai, ashiwui phanit phanao rāda lei, chief guest rāhorāda leira, pheisānao teokha vāmihai, memorandum kapā vānganā khuihai chi, khanukli pāng kaphelaga kasai kapam leihaora jida lei. Laga hili ithumna present statistic report la mayangla lumshilao mang or ithumwui local affairs mangli focus sālaga ringkhavai vakva khikha masāla okthuida lei jiakha, chi ithum chotvāphura da kahāng hi khangui maleisālākma. Maringphāsa kaji maningne, ringphāphalungra. After all, we are human beings. Kha ithum chimang maningla local affairs li yangsangphalungra. Kha ithum masungda prioritize sāsa kajina. Lumshilao or court case mangli ngahom zathaiakha, ithumwui ringkhavai vakva ngazangshi, ngai ngazangshiki kaji. Laga ngazangshihaiakha ringshi khangai ringshira. Laga at the end of the day va, khalatta ringkhavai hotnāra kaji maphaningla, ringshihaida ava avāna ngaransangkahai shimlui chila ungpaingaroklaga chinaongarā khararngarokki jila. Kha hi naongarā mangli maphenpaimana. Ava avāla equally zangda leina yangakha. Naongarāna kaji eina theira nana khararchan mahāngsa kha yang. Laga chiwui one-sided story or khararchan chiwui outcome or side effect va ithum katongana theikahaina, manglā shimānngaroklaga cinema li khangarar thāda sāda lei. Chieina awo ayi kayākhana masungda hāng, nana kayākha masungda naongarābingli pass on sāda lei, or kala naongarābingna kayākha vāshungda, thangmeida or decision khuida lei kaji hi khamataina. Maram kakathumali ithum katonga saklāk eina aja machukmisangngai. Zimiksho chishat thang ithumwui kachot kachāng problem katonga herhailaga hili kashunglāk eina lanla hiyākha tinglaga mayonkhuihaira. Laga taihaida khalei remaining 357 days hiva ithum yorzāhailaga ithumwui khangachā mangzālaga ngamu khangarok, yor court ke court li nungahar khangarok, or ringkashiwui ringkashi mirin chili ungokthuiluihaiakha, chiya zimiksho chishat thang ithum hiyākha kashungda vāshungda lanla hiyākha tinglaga mayonkahai hiya total waste of time and resource mang maningla, ithum kasā kavānla kalikha mamayālāksāmara. Chieina ithum once and for all, zakkashi shokda khalei, sāda khalei katonga hi ignore sāhailaga, herhaisālaga, ithum na i kathāda financially stable sālaga okthuira kajipali prioritize sālaga okthuiyangsa. Khamati maramli, katongali humble request akha, Tangkhulli society wui aming eina or phanit phanao khamayonwui aming eina individual akhali pheisā atang eina kapowui tradition pa hi, hiya iva ngacheikhavai sāngasakngai. Mai maleimada kapona. Kapobing tanmeikhar kajila thei. Aja ithum chief guest, chief guest kaji lan vāthaidana. With all due respect, aja ishiwui chief guest sāmida khalei Ojā Preso, awui ngalang kazar katonga, busy schedule katonga herhailaga ithumli rāngarum kharing vang ningshilāka. Kha ithum reality check sāyangsa kajina. Chief guest kaji hiya function chiwui important sāmeithui kaji mi. Chithāhaokida organizer bingna presentation khami mang maningla travelling allowance la or marakhalila lanla misanleiwo. Kha ishi Tangkhulwui machithāma. Function chili chief guest la sāngarakla directly or indirectly pheisāla posanluifura. Laga chungmeida miakhala khayāshimei, teomeida miakhala malungvālaga chipatnaida. Few years back, atam akhali, ram akhali, Meitei actor phaolāk kahai akhali hokaiwo. Laga lupā 3000 mang mida tarākhana manuishida. Ithumla zange manuishili. Ara actor pa chiwui cinema yanglala ali mahokaluimaraona ramma. Kha jokes apart, but on a serious note, ithum chithāda shichin nguihaida, marakkhali occasion chili relate sāmeithui kaji mipa chila ignore sākahai ngavai kajina. Kha aja ishi ZTKL na pioneer sālaga for a change, next year function mayonra jiakha, aja eina 1 year ahead, laga 1 year ahead ot sāphokhaosa. Laga teomeikha, katongali lupā 10 ripla, 20 ripla, contribute sāngasaksa. Mikumo sāhaida tang eina vāpo kha maleimana jihaoda. Kha hithāda teomeikha kachāng kachida ithumna kazip khuishap kha ngaveng khamei mang maningla, kashokpa chila, khamipa chila, ningtongmeikharki jitla. Laga hiva kachamnao, kasāngnao makhaila, irrespective of whether you're from a middle class family or whether you're from a filthy rich family, yarui katonga zanglaga, ngaraichāda kashoklan ngasāhaida nala iwui saruk zangda, khayākalāk eina phanit chili participate kasā mang maningla, voice of people is the voice of God kaji thāda Varivarana ningyāng ungmeikar sāki jina. Khanao sāda, ZTK wui logo li glorify da sanghaida khalei hi, maram maleila sangvākahai maningsāmarasa te. Kha Zingtunpashina thānlaga, Tangkhul wungram horngasakranu, o mathāmeingasakranu kajili rinlaga kasangna da khuiya. Chieina mai, thuikahai atamli, atam, circumstances na or situation na compel sāhaida, mavākasung makakasung leihaisālala, subsequently, it's never too late kaji thāda, ithum resurrect sākhuiluishitsa. Katonga, hi humble request na ithum katonga hi. Iwui hi atam kasu khamang khuirei jina kha, ithumwui einala kaphā chungmeida songsakngaina da, tarākha matuihaira. Atam zangda tarākha matuihaisālala, khayon khalang tarākha zanghaisālala, Zingtunwui naomayara akhana da khuimilaga, pheomi huimiranu, ningshilāk haira katongali khamahai atam sāranu. Amen. Ningshihaira, ishiwui guest of honour li, arui atam hi LOC li miluishitlei. Athang host wui eina presentation khami chi mi akhali skip sāhaowa chiwui vang pheomilu. Arui achungyaowui host sāmida khalei Yarso Victor Valui, nalila Teinem Katamnao Long kala LOC na ningkashi panglan mingai apam hili kāmilaga kākhuimiranu. Zingtunnao, are you ready? Arui khimra? Yes, yung yung, ya? Athangwui eina ili ngasotnao tarākhana Yarshopa chi serial number kayākha khalei call la sāra, ya? Rākhangahānla tarākha shi rāngahānkahaina chieina ina. Yung yung, Yarsho yung yung na kali leilikhala? Ready kha sāmilu. Arui atam hi yung yungli mihaoki kajina. Laga awui humble request akha. Yang, ngalā khamathābing, mayar khamathābing, mangāva kharāmilu ithum, lummeida ringphāngarumsa. Maningla? Zingtunnaobing. Zingtunpashiva mapanglāk jithāko. Zingtunnaobing. China chi. Mangāva kharāmilu, mayar khamathābing, ngalā khamathābing. Nathumwui azak chi theilaga, Yarsho yung yungna nathumwui vang laa sāmingai jina wo. Chieina mangāva kharāmilu sai. Hina yangkha tarākha theilei ko ara jila. Kha mangāva hiva kha kashe rāmilu. Jo, let's welcome Yung Yung on the stage. Hello. Hi. Thāda zingtun maningmeisei, maningmala ya, mayāmeisei ithum hi. Chieina ina first haophok kajipa hi, thāda ingsābing sāleilaga arui hi, petcock pa cha, petcock eina haophok ya. Sātheikha sāngamasei maningmala. Nathum marangai, thakmeili mazangngai nathum. Last li zangsei ya, nathumli ya. Mirinwui khararchan khamei, ngayā sirāyakha ni leishat pheikar, thumkahai khararchan samyakha, pongphei situiyakha mashankharar. Ningshi. Arui hina next sāki kajipa hina Chihor ya, Gurubinwui ne, ina awui laa ningchāngmeithui chi ina cover kasāna hipa ye. Chihoira da, chieina arui khararthotbing zangda khaleibingli ina dedicate sāngai ya. Means da, nathumna kharewui, nathumwui leikashi chi phaningunglaga thāda. Langdo, mungshung sākhala. Chimoina thāda, khira hāngmo. Chieina arui Chihor pa chi thānyo. Ai, leishiva, leishiva, thāda, kahāngdo shim chakada ya, maningla. Laga arui awonbing hi makhuida miverdo, azingli. Hāngmasai. Ngahai rothaoki kachi thākha, achonwui kaphaning leishalungli kashina kha, wonkhangarumwui mirin ngathorwui zingran kashok ako. Ini samphang thangwui ningai. Leishatpao pheirumda kaphung pheili ngapan kazat leichui thākha ini ringkaphā chi. Kha kashi khalungli ngachuithuiya, achon ini leisha leichuili ngasothuihaira. Chihaohaira leichui leishatwui mirin. Chihaohaira leichui leishatwui mirin. Oh, katheng ngayili huru longshokda, mangshong ramli lam masamphangluisei. Mibingna ngazekda leini leishatli. Kongrana reikham haira inili, phaningda sipushong leishat kharu chichat haira. Khipāwui khayon sāhaosido, ini khangapāki leishatwui phong khami khuisa. Achonna ningchotda chukmachuthang yabo, ili phaningunglu. Horhailaga kong makānda thuihaira ameiva, kha achonwui sikapu khavao khon vāshālapaiya. Kong makānda thuihaira ameiva, kha achonwui sikapu khavao khon vāshālapaiya. Kong makānda thuihaira ameiva, kha achonwui sikapu khavao khon vā. Chilāka jo chi. Ithumli thāda mayarnaobingna ning hi, shanaobingna kaphaning hi, mayarnaobingna khi zatsālala thāda athumnava ithumli ning machi ngatei hāngna phaningda yam ningla, mayarnaobingna ningpaira kanaida. Kha ithumwui leikashi hi, kong makān sāla, kong makānhai sāla ithum hi leishi shonda shanaobingli. Chilākna maningla. Aruiva next li first kiss hi thānmihaowa jo. Laga last wui chi, jok. Sāngarumsa arui. kathum nawui vang hāngngaishonali, nali leishi. Khipāna picture sāmira inili. Moreina panthu panthai mangā shatpai. Phaningu, kasik theishok mamān, morchai kathir mamān. Mamalai Varewui first kiss. Iniwui first kiss. Khikha maleisālala nali ngasoakha, ringakmeili. Iwui okathuina khamana, na hāngngasak leishili. Tuiyār kathum nawui vang hāngngaishonali, nali leishi. Khipāna picture sāmira inili. Moreina panthu panthai mangā shatpai. Phaningu, kasik theishok mamān, morchai kathir mamān. Mamalai Varewui first kiss. Iniwui first kiss. Khipāli khamatheimila nawui chārawui na mithingmira, maukhanangalu, yaruina mashatlala, iniva mashitri, mashitmeida pamkateili yaozatsā. Khipāli khamatheimila nawui chārawui na mithingmira, maukhanangalu, yaruina mashatlala, iniva mashitri, mashitmeida pamkateili yaozatsā. Khipāna picture sāmira inili. Moreina panthu panthai mangā shatpai. Phaningu, kasik theishok mamān, morchai kathir mamān. Mamalai Varewui first kiss. Iniwui first kiss. Ara next li thākha chiva ya. Kathuklung sāthei sāra ya. Kathuklung chi sāngmasa ya. Nawui khamathā chānsam khavai malei, yangaishonali iwui wuklung ina aram kachida nali theingai, wuklungna nali ngakaoshung. I nali leishiya wuklung tongda, ningyāng horsangda nali leishi, kathuka wuklung eina nali leishi. Khangachei lei, yungva nawui pāngli lei. Kapi kapangla mala, na iwui chāngasai. Kachot ngasai, mikali machiyongai. Hi nali leishiya, wuklung tongda, ningyāng horsangda, nali leishi, kathuka wuklung eina, nali leishi. Sāng sāsei. I nali leishiya, wuklung tongda, ningyāng horsangda, nali leishi, kathuka wuklung eina, nali leishi. Ningshi. Nextly, iwui sānao kathara akha introduce sāngaiya. Ishiwui Tangkhulwui eina rapper, trap rapper kaphā akha shokra leida. Shrinao ne ya. Laga iwui sānao khamshinao ne, Soying hoye, chieina iwui laala release masāramne, chieina chiva i khong ne ya. Laga thāda nganāngarumlaga thāda khi kasāng maseyo, ithumla thāda vibe chi milo iwuilila. Mic akha mipaira hile. Hello, ZTKL. Ringphālei. Arui iniwui shokda khaleipa hi kali ya. Record sāleiye. Chieina iniwui lyrics hi katongkha mahak semre. Freestyle eina sāmihaoga yo hina yo. Chalo, let's go. Tamilu. Yeah, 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 yeah. Kali vāra, kali ungra, kachiva ngashānga usa. Masai konga ngachakya, sabaki kachi shangza e. Tazingram, tazingram, mavāzang bai zani do. Mika, mika, khangami, tangmang teng, sifrei mazatingai. Matheisā hithārada lei mirin, zakki kazakshapa ri arai chi. Sha, sha, sha. Aya kahom mikahaiya maithāda theihaiwui sai. Kashak kharā tharā phungkahaiya maithā kazasai. Shimkhurwui vang orei kachiphunna ngasai. Aja kaho khangavenga kashai ngasai. Hello, ZTKL maringphāli khalei aja rāda haira. Yung eina sis rāda shokli ina freestyle. Eina sāli mangasāma. Thakachina zarva, yangkashina puiva, nawui ningai chili, nali thāra, kachi nali rāra, napamchina nana shok. Sha! Hey, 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 lumnaori siring phari mirin peida oktingai atamnava mangashanlui ithumli yai. Hei sanglui yo mangsanglui, ning wuklung khamā, van khavai. Cha, ningshi. Ara, chikamina iwui khira, Soying vang sina mang makalaina khira sāmihaosina. Nam vāmihaolo. Chieina aruiva, chikamina iwui hapa ok chiko. Chieina ithum shon chiya, ithum shon sāmasiya. Ichichā mirin ko malum mashanmilu. Ida, theikhava, arui na group. Hey! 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 Hānglo, ha, sāngai sāra, zatngaili zatra, ichichā mirin ko, malung mashanmilu, ila mayarnao ako, bhakti zangna pokazā mi maningmako. Nang khalatta leishi, kakachungkhana yangshi, maikhayā pam, ithumwui yungram. Nang khalatta leishi, kakachungkhana yangshi, maikhayā pam, ithumwui yungram. Ithumshong, shong, shong. Ithumwui shong, shong. Yeah, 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 yeah. Tangkhamang ya, shaikapā mangapā, ithumna vāleishina, nana phāmata, yeah, nana phāmata. Mirinwui vang makhanang mialu. Ichichāwui morei, ichichāna phung. Ritlala imana phung, iwui cruise, iwui cruise. Sirā kachāngla tamangting kha imana rim. Nana mei kharli ina pāngmasin. Ngatarmei kharara iwui kharit manglārin. Iwui khamalen manglā phasārinwui vang. Makhanangmi malung lushanmialu. Ichichāwui morei, ichichāwui vang. Ritlala imana phungra iwui cruise. Hey, iwui cruise. Nang khalatta leishi, kakachungkhana yangshi, maikhayā pam, ithumwui yungram. Nang khalatta leishi, kakachungkhana yangshi, maikhayā pam, ithumwui yungram. Ithumshong, shong. Maikhayā pam, ithumwui yungram. Ithumwui khanuithot mamatuizatlu, rāzangngaikha, rāzangkhalailo. Wukhanang pamshon rālana, aya achon tangna phatop sāpamda. Wukhanang pamshon rālana, na, na, aya achon tangna phatop sāpamda. Yangkashibingna va yangshishonra. Khuikhalaira nu kachuyung pampong chila. Khamashira ithumna yuikhuida. Vālunglao sāning teokhavai maleima. Shokkahai, shokkahai ko. Na khalatta mana pammalam. Sirā kachāngla tamangting kha imana rim. Nana mei kharli ina pāngmasin. Ngatarmei kharara iwui kharit manglārin. Iwui khamalen manglā phasārinwui vang. Makhanangmi malung lushanmialu. Ichichāwui morei, ichichāwui vang. Ritlala imana phungra iwui cruise. Iwui cruise. Hāngkhangai mahānglo, ha, sāngai sāra, zatngaili zatra, ichichā mirin ko, malung mashanmialu, ila mayarnao ako, bhakti zangna pokazā mi maningmako. Na khalatta leishi, kakachungkhana yangshi, maikhayā pam, ithumwui yungram. Na khalatta leishi, kakachungkhana yangshi, maikhayā pam, ithumwui yungram. Ithumshong, shong, shong. Ithumwui shong, shong. Ningshi. Ili mic wireless pa chi mingra. Hello, check. Arui hi Chikami ni ya. Chikami ni hi meisum pamlaga. Ini hi tenoka nget chikaino. Chieina nget chida ashāvana kasham kahai atamli. Kasham sālala pamngai shoncha kapamram chiva maningmala. Taika sāngarum sāsa ya, hiva ya, na kapamram. Semikachang kala sir. Atam chitharan lala ina phara. Leikashiya na kapam. Hey, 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 hey. Hey, na kapam. Onsai rāsa. Sir, sir. Rālo, hi ithum tong sam mukjo. Arui je. Khina, khina, khina. Arui je, khina sālo. Inawui. Track also. Awon nganam, iwui kazam nganam, nashāvāwui cham, ili kasham, pamngai kacham, na kapamram. Hey, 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 na kapamram. Ningshi. Ara iwui laa sāda, iwui laa sāda khikha sāra. Hina phāmeipai hi, phāmeipai shokshina. Sai, ishi party bing, shokshina, stage li. Kalo, ndam, ndam. Flow, flow, pose flow. Laga mic extra mambera. Athumli. Shoklo, rālo, kalo. Athumli laga mic akha misalo cho. Chikha nathum hiwui eina sāngai chila. Pamei ji yang, maningla. Oh, ila, thāthuihaoka, iwui. Chilāknei je, sai. Ashili mic hāngmira. Hi, ithumwui khanaothotwui program mang ne yang, yang, athumna, thāda next week, ithumwui next week atamli athumna singri ne ya. Cho, track chi thāmeihaolu cho. Iniwui ning phaninga. Ini kachāng. Cho. Hiva. Mamashu, uklung, laklu, tuichung kakhangathum, masangai khangama, kaphani ungashu, male, nala, ima phungra marai iwui cruise. Hey, hey, ili. Woo! Nawui lam, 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 lam. Hey! Matuyalu. Oh, ila. Ashivang ashida panglain vom meosnai, pangphi meosnai. Ningshilāk eina tamliya, zingtun ithum da mangpham meosai. chi mamathā. Mamathālei. Hui mamān kha mathāmei mamānki kaji kho ishi hi. Hui mamān kha mila chungsang mamān kaji thālei. Ya? Mathāmei mamānki kajina aruila mathākhamei kachungkha leiva jina. Laga aruiva, ishi Zingtun, ishi Teinemwui sinā yarsho akha lei jino. Awui eina special item akha yangngarumki kajina ithum hi. Yang aman saklāk kahai, yarsho Makānmi Ramror. Atam hi Makānmi Ramrorli midalei. Hello. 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 Yaruili kachithei akha hithāda sādalei. Kachikathāna phone tātungkahai leiakha announcing booth hili kha claim rāsāmilu. Kachikathāna phone tātungkahai leiakha announcing booth hili claim rāsāmilu. Hello, check, check, one, two, hello. Ithumna hunnakhawui vang kashu chān ngareomira. Ngareoki kachi chān ngareo hiwui amingna Shongpak. Mister Ningleipemna khaningkhai sāda ngareomira, Miss Wardamchonna pamyo sāda ngareomira, Mister Semreingam Khayina ramthing sāda ngareomira, kala Mister Pil Khayina naomayara sāda ngareomira, Miss Yarpei Wushina background music singmira, kala Mister Makanmi Ramrona khararchan hi kakapina kala direction khamina. Ameikhai. Ameikhai. Zāda ngaisālu. I ot vāfara ko. Khi ot khala, preinaona ngathor thakla mangasāmkhuila. Yo, mina women executive mazangakha chiakha, yaruiwui otram ngathālu kachi maningmala, ishi women va shi ot sāvai leidalei. Ta ina otram ngathālu kaji hiva, ngathor ngasun ngayā matheila, yaruiwui ot mang sāzatlu kaji maningmate. Matheimana, sākapai sāsālu, zatkahai ko. Preinaola, zat hāngmisa machila, yarui ot sākazatna da, thak khanidala ungkhangasāmla mangva. Ho, kha, na mi sā. Avā, i khangareo vāfara ko. Hello. Aja hina khiwui khangareo? Achon thangla sports vākahai maningmala? Aja hina katamnao longwuila. Achon thang china va. China ishi lui nganaiwuila sai. Ta zingkum akhali sports kayākha vāka kaji khalei na va? Ha? Yo, imang vāki kaji maningmate. Ramnaona sāsai chi sāda khaleite. Zatkahai ko. Hei ha. Kathao sā jikhala. Nashiva naonili na. Luila mi, zatla hāngmi. Hithāda karan kaokthui vāsā jikhala. Thangthangwui kasak kazā kasalem eina samkaphangna da phaninghaowa ili. Nava, aja va dan nak thakda lei ko. Ma, tara mang mayanglaga ungkahaina. Nei, hina, horpanglak teokha supkhui yang china ne. Hanming hi va ringphānai ve. Choda na va, aya. Zāla maphumang mada thaire, zā phumang sāsai. Ma, ila langpongda kachon hi kopom haida, zā maphumang ranga. Choda nana phumlāk haolu, i kupsanglāk haoka. I cholāk eina khungte, nava ningkakhali akhala matheithangmei kazangngai liang. Nava tandak thakda unghaida phāluiya, iva aruila kupki kachi vātkarfuya. Cho, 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 cho. Ina phummi khalei kani. Da nava, honda kharpungla iva arui hāngshao shila. Arui saika chilala, akhama saika chilala, nawui ninglu cho. Cho, arui shaihaosanei, na hithāda pamda leilaga, sāmathā mamānsāno. Ila ngasāmkhui yangkayo, nava kathā kazang jikhala. Yo, ta chi sākhamathā chi kachotla maninglaga, ili khangaraiva ishiva akhamala mashaimara, iva aruila kupki kachi vātkarfuya. Sāmathāmi khalei kani. Khuikhaungla ina khui. Sākhamathāla ina sāmathāmi. Asama kasailivala namangna saiserluihaora. Taini leishida khangkum ninglei. Talei. Akharana, ot katonga sāsāra da kapikahai iva mapākhuilākmako. Nala cho, iwui ringkaphā chi nawui sharukla zangda lasai. Pei, leishida leilakhava, zat eina tangda lasaimiki jitha. Ngalānaobing hila kapiklākle. Nala leikashiwui arava zat zat sākhaninglaga. Avā, i katola sports ungzangkei da hāngda leiya. Achon thangla sports zanglaga zatai, aruila ungluifuka kajiva, maunglu jihaolu. Iramna players mapaichua da hokahaino. Achon thang chi zakshina vāngroi da, aja players bing pai khuilāksa da leida khaleina wo. Ta sports li thanlaga, khikha nalāki kaji khalei. Yo, ramnaona sāsei sāphalungra. I lairik mathāda matamkhuimana. Kha thālala iramwui shongza hi yonhaira. Aruiwui lumkhalaona mataimeikha, naoda mirinli mikhangasāna mataimeikhala. Sutamranda leilaga, hikathā ot mangāmangli ningsangthuihaiakha, kathāda mili paikida masāpaimara. Ramli pamkha ramwui sā masākha mina ishili khina da phaningkida, iva unglu jar ko. Thuklāk eina khamachuk darkar sāhaira. Yo, nava kali vāluiki kaji? Ithum seihā kasā party akha, aja ot mangā akhawui vang seihā sāngarumsa da khaleina. Ta nava seihā kasā party ni, women wui ni, marup ni, thangkhanida, shimli ungkapam makhangva hi kathāhaosa kaji khala. Da imang ngateida zatkapaila maning, sāsei kaji chi sāser phalungra ma. Cho, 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 cho. Hākhavai lo cho. Na lamara khaliva, preinao thāda tuiva pet kachang ko. Ta preiwui otphunva imangna sālaga va. Ta chiwui vang iwui yarla nana matuiserhaoga kaji lei. Ishiwui hi manāla makhuimarali. Cho, cho, cho. Zatkhalei haolu. Ringphālāk eina seihā vāsākhuihaolu. Seihā kasā khavāli khararkhuilaga kazatla mazāmara. Oh, Khaningkhai. Oh, Ramthingla. Mo. Kalo, kalo. Pamda lei chang. Pamda lei, kalo, kalo. Yaosa chiakhala thaknaida. Thāda yaothuira khangnaone. He, ila imang thāda pamnaoda khaleina hi. Yo, kha, nashiva kali vāser kahai? Chi, preiwuna seihā sāngarumra da thuihao. Naomayaranala sports wui vangna da, pheisā kathā, laa kathā tamra da zatluira ma chi. Yo, sports va achon thangtham sāda masāngarang kaji maningla? China wo chi, sports hi maphāmana kaji maningna. Kha, lumshilao hi chungnaida, lairik katam ningkasang vātserhaora. Inaomayara kakhane chila ungluira da lei chi. Ta, suti sākha ungkhayangla phaisa. Khi suti sāra khalei, ramnaona horai jida unglākra da zattuli jiwo. Ma, chila pharakva pharakna chang. Iramnao hi kathāhaosa jikhala. Inaomayara chi, Delhi li lairik katamdala. Ajakumla sports leiya jida. Achon thang January lila, class mavāla ramshong ungpamhaira. Ajala, suti maleila, ungluira da lei chi. Chi shongpamkha, choir sāya da laa tamkazatna. Kala yarui otram khangathana, mangasamphāmana chi. Thākha kathāda lairik tampaira. Kala kathāda competitive exam zangsāpura. Nana kahāng hili khamashung mazanghaira te. Shimshong jiakha ipreiwuna, yarui ot sākazatna da. Naomayaranala, sports khamayonni, meeting khavāni, phanit khamayonni. Kathāda okthuivāhaosa jikhala. Thangthangwui khalem, kashak kazā khalem eina samkaphangna da phaninghaowa te. Khaningkhai, nawui hiva kachangkhat mashung kazangave. Hikathā hiva, yarui katongalila tharchari eina theikhangasak phārave. Hey, thāda ini khararchan sāmana. Ithumna yaruili hāngsangda khipāna tuikhuikida. Hina oi hi. Mashun kasābingna yaruili khi tuikhala mamatuisang hina yaruirina kachungkhava suitāngasaklāk kahaina. Asāva nathumnala nganingkālaga tuikhur khamangla matuisang sāsini jiva. Kachangkhat khangacheiva samphanglākra kaji shitsang chao. Sakdalei, kathem kasāngbingna hāngkha tuila shimkhamei thaiwo. Ithumna hāngkha pai thāda khangasaili vākashokli ngaraichā jidala. Thālala, mashun chiva theingasakngaiyo. Ei, ta, sāngna pamhaira, atam sāli ngasāpamli naosi, achiva mangphāmihaosi. Cho, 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 chithāsa. Preinao maleimada zāla maphāmithura. Mangngaisi chiva inila semkhuipaidalei sai. Yo, kha, ngashiva ot katonga nana sāhaida sālei kho. Ina masākhala khumki jida kahaidala chi. China o kasak chi. Ei, cho, cho, ta, mangphāmei kachang haosa chiva. Cho, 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 chithāsa. Ameikhai! O Ameikhai! Ameikhai! Kathāda chiakha pangda khavao khalei, i yāmgui sāda khalei dei. O, shimli maleisā chieina khavaodala. Ta kathāhaosa kaji. Aruila zat mangrang chila. Yāmgui hi masāsangkhala naoda saifai maleiki ji. Chiwuivang yāmgui hi sāda khalei dala hi. Ishi SHG athei kasem arui chom kakupna wo. Laga ili kashan kachon kateokha ngashitangaiye. Ta chieina kathāo, ngasutaono. Ta chieina nana hāngsālāk haolo kajidala. Chi maningakha asāma church manangluimara wo. Hikathāwui vang sārdala. Mibingna ili apreivali mayuimana kaji hi. Chikathā chiva akachang tui maninglākmana. Yuishihaida kahānglākdala. Kathāda preivana gaharli yuikida. Ei, nali khangkum hila pailāk kahaiva mangasāmadaleiya. Rida nao nganuishaida naoli phen. Ara nao rāraida phāmeihaoni kajiakha khangacheila mangavā. Yo, ta preiva ngarāwui ringphā chilākdala sai. Cho, i ngasātai phakei. Hai ha, sakdalei. Thāda ina ei ei kajiwui vangmana. Khi upai lei, hāngluirama. Tava, avulala shim ot kasāngasakno, kathāda namang sāpaira khala? Inao, mashunghaira. Kha nana hiwui maramli nasāvali khararchan sāyangrala? Avuva tui akhala mahāngpailaga. China chi. Yarui ot sākazatna da ungkapamla mangva. Hāngakha otram khangathawui sokhami nathum naongarāwui tungli tāshokmira jite. Yangno, shimva makhao tot pheina tangdala manaisangpai. Sākhangayiva akhala masā, kathāda sokhami rāpaikida. Ava, achonthang nana kahāng chi i machuk yanghaira. Phālāk haira. Nana kahāng china mashungkhamei thāya. Yarui otramli mataina da khuikahaina khalatta rinva mamataisangkapai leilākle. China wo chi. Nathumna khangareo zatda khalei hi, ma, apong akha einava, kankhanava kachungkha leisālapai. Kha, shokrada khalei naoshinaobingli kasem maningla, ramwui yaron ngalā, professional player ngasāluipaiki kaji makhaningbingli, lungshilao sākapam thāda kasā chang hiva yonhaira. Hili lungsānnaida, na katonna nila, lairik katam apam apai maphākhuithura dala hi. Ava, thālala mirinli hila zangphalungki kaja akhane. Kazangva zangphalungra. Kha, hikathā khamayon eina, kathāda athei chungmeida matheipaira khala kaji hili khamachuk darkar sāya. Kumkhali iramna, team champion khuikhavai, khangarān hina khamataiyana jishi chi yonhaira. Kha, hikathā kharā eina, naoshinaobing, chuikhamei level li, kachungkha khangareo samphanghaira jishi chi mashungmeilapaiya. Ava, Mibingwui vang na hi ngazanlāk sālapaiya. Kha shimkhurwui vang ngashimkhui khangasak chi nana da ina shānkhuiya. Inao, mirinli kasak kapai, kala kachot kachāng kachungkha rāra. Kha, mashun chiwui eina kalikhala mamathuihaialu. Ava, kali vāoka kaji khala? Ishi tangwui preinaobing zan ngazekra da chili vāsei kajina hi. Ta ava, ava akhana shimli mapamla zatshon kaji hila ungta va maningcham ko. Inao, karankha okthui kida, yaruiwui otram ngatha phalungki kaji. Chiva chithāya. Kha yarui otram khangathana da, inina shimli kapam makhangavā hiva, sākaziva kachungkhava leikahai thāya. Yo, da hithāda machikatmikha, kathāda kharam reisangura? Khur reisangkhavai da, shimkhurwuiva yangkhai haora kaji chiva nguikahai thāya. Inao, nala nashāvā chapchāhaira, hiwui vang dala kharam mareikasang hi, avāvana mangmakha, naola mangma kaji hi mashungkahaina hi. Ava, chithāda mamatuialu. Avā hi mangmunglāk kahai mi maningna, kha nana hennā kahai vang, tacham eina okthuipai khavai da, ana katonga khangda okthui khaleina. Nala avā zanglila khayākashi phāya. Yo, naniva kathā kahai khala? Yo, ishiva, khayā maora da, shipurpur eina pamlaga ngahānla mangahānkā khala? Yaruiwui otli ningsangna ngaroka kajiwui maramli, khararchan sālaga ina matuilāng kahai thāya amei khai. Iva preiva akha sāda, nali makhayāshi kachang thu chang, ili kapheomilu cho. Oh, chiwui vangla mo, phālāk haira. Ina hāngchingda khalei hi maram leida kahāngna. Yanglu. Ishi shimkhur kongli haikha yarui rin kongli kahaina. Yarui rin ngashim ngasaksa jiakha shimkhur hi rimeithuida semkakā darkar sai. Khulila, town lila, kala city lila, ishi Tangkhulnao hi yarui rin marnaida hili ngaphum sāhaira. Government wui otpam khamathā masamphangra. Kathāda samphangra? Inao mayarla chi papam. Tangwui ngatei, ramwui ngatei, sports khamayonni, meeting khamayonni, fundraise kasāni, chān khangachekni, mangasāmthulakava, thākha kathāda theimatei paiura? Amei khai, iva khikha sakda mamachuk sāmana, kha hila khamachuk darkar sārali chang. Yo, nava tui kasingana da, yarui rin hilāka da hili ngaphumlaga zathaola, khi theiura? Kasak kapai akhala maphaningvāla, kathāda theivāura? Darkar sāphalungki kachi chiliva, yarui vang chikatlāksa. Chi maningakha, ishi shimkhur hi kathāda semkāphusi khala kachi hi khamachuk darkar sāya. Hili, yarui rin masāmeida, reisang kapai apong leidalei. Machuk kazaklu, songpong hi khanina, songpakli nganingkahaina, kachipa kapangkhuini khala, na iwui tungli leihaira. Ishiwui kashu chān ngareo hi hili kakup ngasāhaira. Yangmi kahai nathum saikorali ringkaphā ngayā ngasāserranu. Ningshilāk haira, Yasho Makanmi Ramrorli, for the meaningful skit. Ara atam hi local wui artist, Worthem W Shimrayna firstly perform sāra, ana kakup ngashida, nextly WS Raisingmina, atam chi kakhuihaolu. Ara atam hi Worthem W Shimrayli atam milei, Worthemna stage li rāmilu. Hello, hello, check, check. Yarui mayungphāda khalei. Unit bing saikorali, rāzangkahai kala, rāzangkahaiya mayarnao saikorali, ishi host vāwui eina ringphā salām mili kho. Cho laa sāman sem ningla. Laa sāsa yarui. Khare sāda khuira won chi sāmihaoga yo. Music. Uncle Kingsley wui laa kho. Sāngasaksa tongda. Nganamkaphā iramwui khuiraowon, shimshi haiya iwui wuklungli. Horcham rihai iramwui khuiraowon chi, ngathāngasak iwui wuklungli. Mathingwui nganao zaohai, yarkhok thingthing nanali chānjam sai. Phaningsai iwui vang, kathak nang ngathum chihao, ngachuk yang haira iram, na makhaleiva ara. Khaiva nali mamalai. Tipsang kahai iwui awon chi, ashang ngahui, ngahui rothaowa. Yungkhok haowa nawui pheichon chi, ngavaolala, ngavaokhok haowa. Dong sang siyo. Sai, iramwui tandakli, aparei khararnao sāmateila. Horcham rihai iramwui khuiraowon chi, ngathāngasak iwui wuklungli. Mathingwui nganao zaohai, yarkhok thingthing nanali chānjam sai. Phaningsai iwui vang, kathak nang ngathum chihao, ngachuk yang haira iram, na makha Kakhane sāda arui manurim jang, aja Soro eina Linderwui laa chi sāmihaoga, chieina ina ngalānao akha haoshokga. Sāchiwui valui. Sāda sālira se. Tong sāngarumsa ya. Jo, tong sāngarumsa. Hello. Jo, tong sāngarumsa. Jo, ningshi ringphāmeisei. Ara atam hi WS Reisingmili midalei. When I need space, that's where I go. A place to escape that nobody knows. Where I feel free to let things go and face this evil that burdens my soul. I bring my hatred, I pack my pain, all the emotions I cannot explain. It's where I found God and filled that hole. It's He, myself, and I. On that lonely dirt road, I needed somewhere to take my mistakes. I didn't want my family to see me cry. They'll never know I'm carrying all of this weight, dealing with the pressure of trying to provide. No sign of struggle can show on my face. They ask if I'm okay, I just flash them a smile. Fire up that engine to take me away. I'm speeding through emotions with every mile. On that road is where I find my peace. I remember Daddy told me about some times like these. On that road is where my mind's at ease. I keep driving life away, rejecting change. So when I need space, that's where I go. A place to escape that nobody knows. Where I feel free to let things go and face this evil that burdens my soul. I bring my hatred, I pack my pain, all the emotions I cannot explain. It's where I found God and filled that hole. It's He, myself, and I. On that lonely dirt road, I tried my best to plant the seeds, and then I watered everything that was in my life. But as a man, the only flowers that you get are when you're 6 feet. It's taking a dangerous toll that I'm paying with all of my soul. When I need space, that's where I go. A place to escape that nobody knows. Where I feel free to let things go and face this evil that burdens my soul. I bring my hatred, I pack my pain, all the emotions I cannot explain. It's where I found God and filled that hole. It's Ningshilāk haira, ishi local artist bingli. Mathālāk eina perform sāmikahaiwui vang. Ara ithum Tangkhulli phaolāk kahai artist akhawui eina laa nganāngarumsa, khipā marao? Maningmana. Rāra sāra, khikha mathāmana, ngarailu. Marāranglaga arui ithum, aruirui Tangkhulli phaolāk kahai artist, akhonla mathālāk kahai, awui laa ila pai. Nganāngainai, yarui saikorana akhon chuilāk eina vaolaga welcome sāsa. Oh, da vaolu, ina one, two, three count sālilaga three li aming ko. One, two, three, Mister Shimshang Pheire! Ali atam mile, ana awui atam mirākhuimiranu. Please take the stage. Hello, check. Hello, Zingtun! Zakkashi chi thuihaoranu. Khamathā chi Zingtunli rāzangmiranu. Kharesāda nashi Zingtun ngalānaobingli dedicate sāsāda chang. Miss Zingtun. Yaruina mangāli kāmilu. Rāyu, yarui, rālu, rālu, rālu. Fans bing. Rālu, mangāli rālu, rālu, rālu. Mangā vak rālu. Miss! Maringphāmeidei! Mangāshong kathar cho! Rumrārumsei! Amei kachungkhana, hon chingching naraili, Zingtunwui lāshiyo, ning machuina alu, narai kachā chānhan, mikyan ngarui khami, khilala ungnaola, pongai shon haonali. Zimai kahai ningai, wuklung ngathil kachang, onjing milunava, yangngai shon lāshiyo. Tangkaso masālu, makhāngsernālu, iwui Zingtun achon, nali masotmige. Rāyangmilu chida, khangahothāli kho, Onshivar thingtheibing, nali chiserda lei, Miss Zingtun. Woo! Maringphāli khalei. Phor kachui khanem, araksak mayuthai, theithei lalan nali, ngahānngai shon kachao, shāshā lalan ningli, nganāngai shon kachao, sāngaseng seng lele, sākhamatai thāhao. Nachān kaphei ningli, ningsangda nganākho, chingainaina okthong, paikhangaina ningli. Langkaso masālu, makhāngsernālu, iwui Zingtun achon, nali masotmige. Rāyangmilu chida, khangahothāli kho, Onshivar thingtheibing, nali chiserda lei, Miss Zingtun. Maringphāmeidei. Mangāshong sāngarumsa. Russian half back pa ji da. Next pa thākha. 2009 li, hina iwui first 2009 li kasā laana. Zingkum tharā lāngda masāmada. Kathā ningli. Yanghaosa, Russian half back pa ji. thāda, ishimkhur chānhaida, kashuk khanganza. Gahar mop kahai thāda, shimkhurwui vang ngarān kaza. Chāmkachāng July, August, September kathumwui vang ration half pay ngarān kazatna. Maleishikhala? Mirinli iwui vang kachāng yarmihaisai. Haiya, mirin khangachāna chihaosa okathuili. Thālala khangkhavai pangshap chiya sangmihaira. Chāmkachāng July, August, September kathumwui vang ration half pay ngarān kazatna. Thaklāk eina sārhānglapai. Woo! Ala Zingtun! Leishi chang! Yarsho khangachāna ringphāyang ringshiyang, hina mirin machukshokmei okthuida okthuiyang. Khanishida marā onluimara okthui. Chāmkachāng July, August, September kathumwui vang ration half pay ngarān kazatna. Thaklāk eina sārhānglapai. Thank you. Mathang mathang sejang. Next li sāmamān sānai. Ningshinaire, amei Shimshang kapaili, Shimshangli, ningshinaire. Tangkhulli thāda hāngya. Tangkhul ameiwui chānhanva pharuwui kasui thai, ya. Kha, mikyan mayo kachāng, thingnang huishapva jida ya. Kha Tangkhul achonva hiwuiva, awui mikyan, awui lākhon nganāakhava, Tangkhulnao, thingnā rahā, katongkha, khup, leikashinao khaleibingla, makhaleibingla, wuklung ning katongkha ngahuishap jino, khipāmarao? Mashāmana khipāmarao? Yes, Reitim, ya? Ara Lashiyo Reitim kapaili, let's welcome her on the stage. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, Zingtun, ringphāli khala? Pingai ong mai de, ringphāli khala? Ringphālei ya. Rimeithuida iwui laa pheomihaira, hina haophok haoga. Sāngarumsersa ya. Ningshi. Hello, check. Zingtun, yarnaobing kali leili do? Phone light charge ne. Kala mahaida kakhane okthotli. Zingtun, yarnaobing saokayang laa hi. Sāngarumsersa. Music. Yarui ringphālei khalei. Zimik tunhaiakha, kachāng mashokluira, kachāng tunhaiakha, zingwan rāluihai. Mangashik kapai, kashun ngayā thāda, iniwui shongza, ngatei ngasakhao, phaningkhaung ngaroksa, atam kachida, okthum ritala, pungphalung rāli, ipangshap khalei, nali samphang khavai. Ipangshap khalei, nali samphang khavai. Mirinli hikathā, kachot samphangda, kachāng kahai to, O Kashiva. Maphaningluingaida, kanchihaiya, aja okthot. Kala mahaida, kakhane okthotli, rawangli shikha, shimpan ngarailu. Ningshi. Hiyākha kahuili, avāvala tarākha pamphaiya, chieina khararla sāmihaokaya, amei shimei ngamui zatthuihaipai sākei, sāngarumsersei. Zathuihaipa, na hi mikahai Ningshire yarui. Khila sāsi do. Thākha imang masāmara ko shoklo sāngarumsei ne. Kathā khayang ya. Zingtun yaranaobing. Shoksei sāngarumsei. Zingtun yaranaobing, aja eina zamkhamang suidao mihaora mayāya. Mayāya. Kai kathā khayang. Yaranaobing, zamarna mang semningla. Yaranaobing, zamkhamang suidao mihaosa yang aja eina. Mangphāmei sersa yang ningshire ko. Volunteers. Ara atam hi amei Shimshang Pheireili latluishitta miluishitta lei. Hello, hello. Hello. Khanao sāda laa kasā rumhaosa. Khilak lei. Yaron laa chila. Thākha fans bing tāno. Thakmeida tāno yo. Lumlaoda sāsei jiakha mangāshong rāmino yo, fans bing yo. Rāno chang. Sārumsei. Khamathā morchai zakkashi tui mamatuimilu chi chang. Jo. Try. Maleishikhala! Nganuilakha eina thuida achonda hokai. Achiva hina khanao ngasāhaorali. Khisāda na phasāli ngashan sālo. Miktingda yangda mikan makhao machimilu. Pheomi khangarokki leikashiwui chānpaonei. Khayā thumkhangai thum, yangkhangai yangngaimei, okthui ngalānao. Chitheikhangai chithei, tākhangai tāhao, mirin chinei. Yaron ngalā mirin, ning kathar eina, zangda khuilāksei. Sakpai khamathā manghao, leishat kahova, rarsang mamanda zatli ko. Leishira. Thanwuinao maiwanna lumlao pamkhusa chihao. Ishongza huirot lamalai kok tikkashi. Wanwuinaobingli samkaphang chotnaiya. Mahapmi lungasotnaoli mangaphanrpaishinei. Kitui hāngda ningkakharik pālusi. Khangam khalei pangshapnala makhamra. khayāshida leishichingra. Okathuiwui phasāna shanao katheili rāsāsālala, kachangkhat ukumva nali mayāchaoda shakzā kahaina. Langkhamayona otsak arui arak khalashei tarihai kachang. Katot sisi samkaphang, narai lumachi kapai, natamda kathor alunga chang. Ringphāsa. Thank you, thank you. Thākha ishiva country rock akha sāhaosa chang. Nagalimwui seihāna kaji chang. Ithum mikumo chat chat jipa ji. Sisterwui leimung ngareoli leishihaida yurli malaihao. Chipina shichin khare kotrai chi. Shāmilu. Woo! Mikumo hi chacha, kharing kharakla ngatei, asak avatla ngatei, dharma pongshongla ngatei, apharatla ngatei, mikrakla ngatei ngarok, tamkakhuila ngatei, theikhavāla ngatei, ot kasāna mirin chang katam hi morei, theikhui kathei hina phāmeithui, makhamrarthula, aja rāshungda, ngacham thang khalong atamli, kharing masi. Khamarā kakhamor chi, otroi sāda chinglala, chukkhamachu mamashung, mirin khamong mashomi, ayar ngalei peng sāda, micham aram shukhuida, tengkhuila otrom phungda, morei mangavamluisei, hun kapu khangapāna, kavāt khalei leiserhao, manglā kathar kachi pemmilu, makhamrarthula, aja rāshungda, ngacham tham kharing masi. Siphan zingrot ngashuthang, ngasung kashap kali lei, kakhanang ngasāserhao. Ayangli pengzatda, michum arum shukhuida, tengguila otrom phungda, morei mangavamluisei, leikashiyabing mangkho, avānawui seihā sā. Makhamrar thula, aja rāshungda, ngacham tham khalong atamli, kharing masi. Thank you, thank you. Mangphāmisei. Zingtunnao. Zingtunnaobing. Let's give a big round of applause for Amei Shimshang Pheirei. Artist katongawui vang ithumna akshi panglāk eina vāmihaosa cho. Ajawui program hi hili kupkahaina ithumna yang. Aruila tarākha nganāngaifa jina. Kha ZTKL night lila tarākha rāfuki jiko. Yang. Chieina nathumli ningshina haira. Nathumna rāngarummi kahai chiwui vang ningshina haira. Nathum marāsāsi chiva program hi mapung maphāsāmara yang. Ara benediction wui vang Reward W Shimray, Chairman, Teinem Youth Society li atam midalei. So, yaruibing, ishiwui, ngayā hiwui program kupzang khavai, kasuga Vareli ningshimihaosei. So, seihā sāsei. Zingkum Zingtun Tangkhul Katamnao Longwui General Conference khuirā khamiya sāshap pangshapa Avā Varivara, ningshilāk haira, samphang ngasakda khalei atam hiwui vang, kala nana ithumwui vang ngarānmida khalei atam hili, ithumli ringkaphā eina lumlaokhui khangasak, theikhui khangasak, kala mathukkhui khangasak chiwui vang ningshilāk haira kho. Narao ithumbingna nali masotmida khalei, kala lumlao ngarumda khalei saikora hili mavāshung kharar, kala khangui, nawui ningyāng makhaung leisālala, Proho nana lumashanmilu. Ara ithumwui program hi kupzanguda apam hi chiholaga, kachichāwui shimli unguke. Nana ithum saikorali thānmilu, ngasomli shitmilu, tangkhamang ngayā, chingri eina samkakhui ngayā ngasāsangmilu, kala ngayā hiwui program hili apong ngatei ngateida saruk khuimi kahaiya naomayara naongalāvabing saikoralila, Proho nawui sokhami chi saikorawui tungli tāshungmiranu. Maram hiwui vang khangachāna narao ina, awungabingwui awunga, Prohobingwui Prohowui mingli ningkashi mida, sokhami hi kapona, okathui kazing ngalei, samudra, kala hiwui alungli khalei saikorana Manglā Kathara Avā Varivara, anaomayara Jishu Khristawui mingli katang mavaila khayā shichingranu. Amen. Yarui saikorali ningshi haira, Zingtunnaobing, mathālāk eina rākatommi kahaiwui vang, program ringphālāk eina pailāk eina zangmi kahaiwui vang ningshilāk haira. Ara program host night wui ngayā program hi kupsangluishit haira. Yarui saikorali ningkashi khamina. Rāzang kahai guest bing, special guest, chief guest, guest of honour katongkhali kala special artist, special appearance katongkhali ningkashi mida khaleina. Zingtunnaobinglila mataimeithuida ningkashi mida lei, nathumna mathālāk eina rākatommi kahaiwui vang, ringphālāk eina program hi kupsang khangasak hi nathumwui ngachonkhamiwui vang einana. Kha mataimeikap kajiva Varivarali ningshilāk haira, thāda mathālāk eina program hi zatda khangasak kula kashi pharkatā khalam leingasakla kupsangmingasak kahaiwui vang Varelila ningshihaira. Zingtunnaobing, aja hithāda ring.